Thelela impilo yakho ngokwezempilo kusigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Rholo 9:35 with the Black Rose of the station. 18 isiqingatha imizuzu phambi kobana kubethe insimbi yeshumi lixesha lenqabiso ngezempilo nalapho ke sijonga khona indlela yokugcina impilo yethu siphilile. Namhlanje ke sitshila ukubaluleka kovavanyo lwezempilo phambi kokuba amakhwenkwe abheke esuthwini. Njengokuba ke ilixesha lolwaluko kubalulekile ukuqinisekisa ukuba amakhwenkwe asempilweni kwaye alungele ngokwasemzimbeni ukujongana nelinyathelo libalulekileyo. To help us understand this better, sincedwa ke kuBandile Sondlo from Department of Health eNokumgijima Sub-District. Kuye ke oza kusincedisa sikwazi ubana ke sive ngobana ke kutheni kubalulekile into yobana ke amakhwenkwe before baye kwi-initiation school baqale benze screening kuqala. He's live in our Queenstown studios. Mhlekazi, good morning and thank you so much for joining us. Manizibuyisele kuwechuma enkosi kakhulu ngokundimema apha namhlanje ndibulisele nakubaphulaphuli bethu enkosi kakhulu. Siyabulela tata nathi ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Why is medical screening important before a boy goes to an initiation school? Umbuzo omhle kakhulu lo, kubaluleke kakhulu. It's very very key into yoba abantwana lamakhwenkwe who are going to the initiation school get screening, medical screening, kuba kaloku ukhumbule they are 18 years old now, ngamakhwenkwe lamhlanje aseqinile, benza into ezininzi, ba-involved, ba-experimenta, so zininzi nje into ezirhalela uzazi. Okokuqala mhlawumbi banazo izifo abanazo apha kubo abazaziyo bona, zikhona izinto mhlawumbi ezizizigulo abangazaziyo ezinofumaneka apha kubo njengoba besiya entabeni. So ibalulekile ke into yoba sijonge into yokuba in terms of health status bame ndawoni na, ukuqinisekisa ukuthi yonke into eyenzeka phaa yenzeka besemandleni, because masikhumbule imotto or islogan se-traditional leadership kule nto inolwaluko sithi mabaye bephila babuye bephila. Siyazingca ngesiko lethu, so sifuna ukuqinisekisa nje net loo nto. Mhlambi Mr. Sondlo, zeziphi izinto eniye nithi xa nisenza esi screening kulamakhwenkwe nizifumane, and once sifumanisa into yobana okay uchuma siyamfumanisa into yobana uchuma is diabetic, then kwenzeka ntoni emva koko? Yeah, njengoba sisazi izifo asidla ngozifumana mhlawumbe izigulo esidla ngozifumana kubo zizigulo eziqhelekileyo ezifumaneka nakubani na. Akukho nto i-different mhlawumbi ngabantu abatsha esingenoyifumana kubo esiqhele uyifumana ebantwini abadala. You must remember into yokuba kukho izifo ezizi-communicable diseases ezizosulelanayo nje, kukho i-non-communicable diseases. Kwezi ke zi-non-communicable diseases sijonge into ezifana ne-hypertension, diabetes njengoba soyimentionile, siyazifumana ezo zinto xa sibatshekisha. So siye ke ngoku uba ngaba njengoba umthetho wona uthi mabaye kwi-screening, medical screening 3 months before baye esuthwini. So loo nto ithi ke ngoku uba ngaba kukho isifo kwezi zikhulu mhlawumbi esifana ne-hypertension, diabetes njengoba uzimentionile siyaqala ufumaneka, makathi laa mntu esiya entabeni sibe noko sikwazekile ukukhontroleka, uyayibona. So i-3 months noko idla ngoba ixesha eli-enough into yoba bangakwazi uba betshekishe i-treatment uba imphatha njani, imphethe kakuhle, and then azothi xa esiya esuthwini ahambe ne-treatment yakhe ahlale phaa ekwazi ukunyangeka. Ndifuna Mr. Sondlo sikhe sikhangele ke ngoku i-risk yobana umzali athumele umntana esuthwini kodwa abe eyazi into yobana une-communicable disease njengoba bosutshile, or non-communicable disease chronic ekufuneka etye i-treatment on a daily basis, but still amthumele ngenxani ke yezinto ezenzekayo mhlawumbi kwiindawo esihlala kuzo. Mhlawumbi omnye umntana is HIV positive, and ke ngoku njengoba HIV positive
kukho ke la fear of into yobana now umntana uzawutya i-treatment in front of strangers angazaziyo, so rather simfake kupause ngoku ayayo, then uzawubuya aqhubeke xa ebuya esuthwini. Zithini i-risk zokubana sise abantwana singakhange sibase kwesa screening assessment before baye esuthwini, okanye uyamazi umntana akho ubana unaso esi sifo sithile, anaso atye i-treatment yaso, but then udicide wena ungumzali unomntana mhlawumbi into yobana nina nizawuyibeka kupause i-treatment because uzawuthi umntana mhlawumbi, hayi mna mama ndizukwazi utya i-treatment yam phambi kwabantu bengandazi. So what is your take on that? Yho, ubaluleke kakhulu ke lo mbuzo ubuzayo apha Buchuma. Into eyenzekayo ne sinalo uloyiko laa nto sithi si-stigma ne. Yeah. Ixesha elininzi singabazali sithumela abantwana kwezaa ndawo. Kodwa ukumisa i-treatment like you say ke wena siyi-pause, put it on pause for eli xesha, it's about 3 weeks to 4 weeks, 5 weeks, depends umuntu esendabeni, uyayibona. So awukwazi upause i-treatment which is ebubomi bakhe umntana for a period of about 5 weeks. Awukwazi. I-treatment leya ya daily, la magazi amajarishwa daily into yoba i-levels zisendaweni right ngalo lonke ixesha, so that abonakale engumntu ophilayo, abonakale engadodobali ngenxa yesifo anaso. So iziko lezempilo likholo loo nto apha elalukweni kuzokusapota laa theme sithetha ngayo ethi mabaye bephila babuye bephilile. So xa umzali umthumela phaa kumakhankatha aqeqeshiweyo ayaziyo le nto, ayixelelwayo kwii-workshops zabo into yokuba umntana onesifo esithile or onesigulo sisigulo sakhe, kuba masiyijonge le nto kule nto amakhankatha ayaskrinwa nawo, uyayibona. Mhlawumbi laa mntu ulikhankatha naye unesakhe isigulo, uyayiqonda. Njengoba ezawuhlala phaya nomntana ozawuba ngumkhwetha ahlale naye amgcine phaa, ibalulekile ke into yoba bobabini babe bayakhuselana or bakhuselekile kwizifo abanazo, abanothi babe nazo mhlawumbi. Kodwa lo sesiqinisekile ngayo into yoba unaso isifo, ayatreyinwa amakhankatha. For example kule nto lo mzekelo besesiwubekile apha into yoba mhlawumbi une-HIV, so ithi loo nto makanxibe ii-gloves lo usebenzayo because siyayazi uba sisebenza ngento ezinjani, sikhuselane. Akuba mhlawumbi sikhusela ikhankatha kumkhwetha, sikwakhusela umkhwetha kwikhankatha ngenye ixesha, vice versa. So iyenzeka ke loo nto. Ibalulekile ke into yokuba abazali bethu sibakhuthaze into yoba abantwana abanawuyiyeka i-treatment kuba phaya amakhankatha asebenza nabantwana babo baqeqeshiwe, bayayazi loo nto, and asikwazi uyimisa i-treatment which is ibubomi bakhe umntana, uyayibona. Asikwazi uyimisa ngenxa yento yoba isiya esuthwini, and phaa asiyanga kuloo nto into yoba uyonyanga mhlawumbi i-TB anayo okanye ntoni. Ikhona umcimbi ekufanele uqhubekile wona siye ngawo phaa entabeni. So zezo zinto nje qha ekufanele uba sizihoye. Impilo yomntana ibaluleke ukudlula zonke ezinye izinto ezi. Speaking of ukuba umntana Mr Sondla kayanga phaa for ubana siyonyanga impilo yakhe, but uyele enye into ekufuneke iqwashelisile phayana, zikhona mhlawumbi izinto kuye kuthi kuhlangatyezwane nazo xa kusenziwa le medical screening for le nkwenkwana ezawubheka esuthwini, kufumaniseka into yobana I think le i-condition okanye esi stage le high blood pressure yakho ikuso, asikwazi into yobana sikuvumele into yobana ukwazi ukuya phayana because we need to manage it first, then ke ngoku you can go ke ngoku. Zikhona ii-situations mhlawumbi apho kuye kufikelele kwiimeko ezinjalo? Zikhona wena Chuma, ngoba phaya xa kusenziwa esa screening siyaskrina, ezinye kubekho ii-tests ekufuneka zenziwe. So xa sisenza ezaa tests ke ngoku ufumanisa into yoba mhlawumbi masithathe umzekelo mhlawumbi we-diabetes, iswekile yalo mntana ayikho controlled, uyayibona. And then ke ngoku ithi loo nto unesi lo who is
taking the history omtritayo ngela xesha uzawubona into yoba no akufanelekanga aye phaa ngoku leswekile ikwezi levels masithi i-above 10 millimoles per litre asizukwazi because xa iswekile ingakhontroleki into eza kwenzeka phaa umntu onezilonda onezinto ezilolo hlobo azizukhawuleza ukuphola kuba siyayazi uba umntu oneswekile isilonda sakhe siphola kade umzekelo uyayibona so ke ngoku xa ingakhontroleki leswekile it means phaa sizawubambeka ngoba phaa siye ngento enokuphila kwakhe ngendlela ethile uyayibona izawumthatha ithuba singathi ke mhlawumbi makahlale 6 months phaa kodwa sikwazi ukutsho because i-school holidays uba ngumntana esikolo lezi it's only about 20 or so days inyanga nje isiyinikwe into yoba abantwana baye phaa esuthwini baphinde babuye ngokukhawuleza bangaphulukani nesikolo sabo so mayikhontroleke la swekile siza ke simbambe ke ngoku sibone into yoba le swekile ikhontrolekile sithethe naye umntana lo fanele uba uyayazi uyixelele uba iswekile yinto enjani iza kubamba ezintweni na nomzali ke ngoku ayazi athi i-treatment yalo mntana ayikho controlled iswekile yakhe so ukuncedisana naye masike siqale sicontrole leswekile sibone into yoba ezi levels for the next couple of days ziyehla sitsho sithi ke ngoku lanesi abambe la esa certificate singaphumi phaya athi ugqirha no iswekile yakho masiyibone icontroleka mhlambi 3 days down the line angakwazi ukunyuka entabeni so siba khona i-situations ezinjalo tata ndiyayithanda le ndlela uyivelela ngayo because akhange ndiyicinge Mr. Sondla. I'm not sure if this is a question from Umphulaphuli Masive kodwa. Good morning, Kuma. Kugqirha wethu obekekileyo abaphulaphuli beVukani FM at large. Mandinibulise ngegama lenkosi yethu Christmas. Amen. Kuma, this is just to say thank you wethu. Ngoba nusiphathela inkqubo ezinjena siyafunda man siyafunda umzekelo ngoku thina some of us are single parents okay and we are not familiar with izinto ezinjena and everything we're single parents sizothatha abantwana bethu siba sesuthwini very soon you understand so I mean ezinkqubo uma nusiphathela zona and everything they are very much educational kuthi and very much beneficial. Siya benefita in so many ways. Siyabulela man, sibuleli abaphathi basivukani at large. Oh, siyabulela man Kuma. This is very much educational. Thank you so much, Doc. Thank you so much, Siyabulela. Mr. Sondlo, I want us to close this conversation sithathe kancinci from what Umphulaphuli has just said. Into yobana kukho abazali abazi-single parents abangomama abazawukolusa abantwana babo abanye abekho familiar with ezi zinto sithetha ngazo ubana kufuneka siqale abantwana sibase kwi-screening kuqala and you've just mentioned something that is very much important into yobana kwicase apho kufumaniseka into yobana umntana une-diabetes and ipressure yakhe phezulu akakwazi ubana masimse because izawudelay iprocess yobana akwazi umntana uba makaphile and ke sithetha ngayo on a daily basis into yobana ke isilonda somntu o-diabetic sithatha ixesha into yobana masibe siyaphola so sisithini kubazali uqinisekisa into yobana xa uzakusa umntana wakho esuthwini impilo yomntana wakho ibalulekile kuqala so it is very much important for you as a parent to take your child to i-screening so that uyazi into yobana umntana wakho umsa phayana clear about everything and anything so that sizawubuya sinendoda epheleleyo. Enkosi kakhulu Chuma ngalo mbuzo umphulaphuli ndimvile phaya Shem ungumuntu ongumama mhlawumbe usingle abantu abangomama baba worried kakhulu xa suba besisa abantwana babo entabeni kuba mhlawumbi otata abakho ekhaya mhlawumbi masithi abanamandla enough wenokuba bangakwazi ukumelana nezinye izinto ezifana mhlawumbi nento ezine-financial costs zokusumntana entabeni mhlawumbi umama yena unawo lamandla kodwa otata mhlawumbi ke ngoba boyike nabo ukuconsulta kakhulu although izaba ngabe
ekugqibeleni abazawunikelwa lo mntana. So ithi laa nto ifemeli mayicommunicate, oomama mabangabi naxhala at all xa besisa abantwana entabeni. Sikhuthaza kakhulu into yoba umntu ayiqwalasele impilo yomntana wakhe, waziwa nguye for instance ukukhula kwakhe lo mntana, into yoba ziintoni azithandayo, ziintoni angazithandiyo, ne-attitude yakhe lo mntana mhlawumbi xa edibene ehleli nabantu angasubazi abazi-strangers, uyayibona, phaya entabeni. Kodwa sinazo ii-working committees zolwaluko kwiindawo esikuzo ne, kuba ngoku into esiyenzayo kukuqinisa working committees into yoba ngootata abamele ukuhlala mhlawumbi ngaphandle koomalume abakho ekhaya bazawuncedisana nale working committee ukunceda into yokuba lo mntu uyogcinwa entabeni azive ekhuselekile, azive nomzali ekhaya engenalo ixhala, kuba amakhankatha wona neengcibi bayatreyinwa season ne-season, so that yonke le nkqubo yenziwayo seyilungelelelo lukarhulumente ekuncediseni into yoba iimpilo ziqwalaselwe phaya zizinto ezenzekayo. So sifuna ukuthomalalisa amaxhala ebazalini, kodwa siyikhuthaza into yoba abazali disclose izigulo zabantwana koogqirha namanesi akhoyo ezikliniki, so that bakwazi ukukhawulelana neemeko ezo. Ayisekho laa nto into yoba itreatment yomntana ayiyi entabeni, kuba phaya bonke abantu banazo izigulo abanazo. So siyayikhuthaza into yoba itreatment inyuke iye entabeni, xa ethe wane-treatment ayohlala nayo phaa, ayikho itreatment kuqhutywa umsebenzi lo uqhutywayo. Enkosi Cuma. Nkosi kakhulu Mr. Sondlo, siyabulela kakhulu tata ngexesha lakho benemini mandi. Enkosi tata, enkosi. All right.